Hola, ¿qué tal? Esta vez les voy a enseñar un pequeño tutorial de cómo encender un fuego, cómo juntar un fuego. Es algo tan sencillo y tan práctico que tal vez para muchos es muy difícil, o creo que algunos tal vez no lo saben hacer, pero les voy a enseñar este momento cómo juntar un fuego, cómo encender un fuego. Primer paso es tener leños, ya sea rajados o ramitas secas, y luego pues las unimos en donde vamos a juntar el fuego. Ya sea que podemos poner 3 leños, vamos a poner 3 leños así cruzaditos. Aquí ya tenemos colocados 3 leños. Pues seguido vamos a sacarle, digamos, como astillitas algún leño para que podamos encender el fuego. Con estas astillitas vamos a hacer que con un par de fosforitos el fuego arda. Es un poquito más fácil así. Esto se quiere de ingenios. Muchos utilizan bolsas, plásticos para prender fuego. Otros utilizan combustible, otros usan gas, otros usan unas velas para poder encender el fuego. Pero hoy vamos a utilizar puras astillitas secas para que el fuego arda y no nos compliquemos tanto en juntar ni utilizar cosas plásticas ni combustible ni cosa por el estilo. Un poquito nada más de astillitas para que pueda arder bien el fuego. Ya tenemos, pueden ver, tenemos un buen poco. Bueno, una vez teniendo ya las astillitas, procedemos a colocarlas encima de donde nosotros queremos prender el fuego. Colocamos todas las astillitas que hemos hecho para poder juntar el fuego, y luego pues vamos a proceder a poner el fosforito para que esto arda. Es tan sencillo, es fácil, no es muy complicado. Bueno, teniendo ya aquí colocado todo, vamos a poner el fueguito, fosforitos, a ver cómo funciona esto. Excelente, es muy recomendable. Nos ahorramos el gasto de bolsas, candelas, algunos usan gas, y ahí va a ir ardiendo poco a poco el fuego. Como ustedes pueden apreciar, empieza a arder. Es práctico, sencillo. Ahí ya está ardiendo el fueguecito y ya podemos apreciar la llama. Vean ustedes qué sencillo, qué fácil. No utilizamos combustible, no utilizamos gas, y ya está. Bueno, ya juntamos el fuego, como ustedes pudieron apreciar. No es difícil, y espero que este tutorial les sirva de mucho. No olviden suscribirse a mi canal y denle like y compartan. Que Dios los bendiga. Hasta la próxima.